Horas madihita sude, naing mula atama pertanyaan di Bornginon, alani i hujahaho kami majo susunan acara dihita. Na parjolo, maredes yan buku ede nomor 10 pitu ayat sada dohot 2, na paduaho epistel sian 5 Musa 10 ayat 10 tolu sahatro di 10 pitu, na paopaton marede sian buku ede nomor 170 ayat sada, na palimahon jamita sian Markus 10:2 ayat 40 sada sahatro di 44, na paonopon marede sian buku ede nomor 730 b ayat sada dohot 2 huhut papungu pelean, na papituhon tangiang pelean dohot pasu-pasu. Atau ngamang inang tapasada maroha dohot pikirata lao marsaur dohot debata marhite na martangiang hita di bagasan roha tabe martangiang mahita. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 10 pitu ayat sada dohot 2. Sigonggongi hami jalo mapujian nami dengan ni basamdo pangoluhon hami atik pemardosa hami saya poi pargogoy ami mangendehon sangami o Tuhan say dipuji langit jadi-jadianmu saluhut pambahenanmu parsinon nang bolon namar pamongguri oh Tuhan do dipuji bulangi bintang pe odo pilujina moho sinodang Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Jehova, manang ise na mamelehon ha mauliateon, ido na pasangap ahu jala mabahedalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nungamar pungu hami dison di ari na pinarbadiaan mi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asamarlas ni roha hami manangihon hatam na badiai, jalaringgas sami manibangi dohot upeop hatami di bagasan rohanami, asapos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasiang hami aka ari-ari ningolu nami na podoki, say pamasuk mahami Tuhan ngoluan saleleng nileleng na, pujion nami maho disimarhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel dihita di Bornginon ima sian 5 Musa 10 ayat 10 tolu saatro di 10 pitu. Jala onma na laos gabe jamita tu minggu na naingro tajahama marsikat soring. Ari raya parlape-lapean. Ikon marari raya parlape-lapea ko pitu ari lelengna, yadung di papunguho parbue sian perdegianmu, dohot sian pangilanganmu. Jala ikon marlas niroha ho di ari rayamu, songoniho dohot anakmu, dohot borum,
dohot naposom bawa, dohot naposom parupuan, dohot halak lepi, dohot halak dagang, dohot danak natading dilapin, dohot parupuan na mabalu di bagasan aka hutamu. Ikon pituari leleng na ho marariraya di Jehovah de Batam di inganan si peliton ni Jehovah, ay pasu-pasu ni Jehovah de Batam maho di saluhut gogo ni tanomu, dohot di sahuluhut ulaon ni tanganmu di baheni ikon marlas ni roha si tutuho. Ikot tuluhali di bagasan sataon, ro nasabawa di tonga-tongamu tu adupan ni Jehovah de Batam, di inganan si piliton ni Jehovah, ima di ari raya sagu-sagu, naso niasoman, dohot di ari raya minggu, dohot di ari raya parlape-lapean, jaladang jadi rumar buti ro manangise tu adupan ni Jehovah. Ganup tahe marguru tu na tarlehon tanganna, hobar tu pasu-pasu naong nilehon ni Jehovah de Batam tuho. Ido sahatna, martua mana tumangihon hata ni de bata, jala nau peopsa. Amen. Laho manomu-nomu hata ni tu hata, marede mahita sian buku ede nomor 178 ayat 1. Yesus romatibu ege hatana jadon burju narodo Yesus angoluho asal porseaho macailas rohat kaimuse moloi asian dosape sai romahita usurgoi lau sonang manisi. Martangiang mahita asini rohama dihamu doho dame nasia debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamu akamanami dohot inanami hatani Tuhata nagabe jamita di partangiangata borginon laus turpukon gabe epistel di mingguta di minggu naroon ima na di enet sian evangelium Markus bidu 12 mamuka sian ayat 40 sada rodi ayat 44. Markus 12 ayat 40 sada rodi ayat 44. Ujahama dihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe songonoma hatani Tuhata. Nahudul doibana todokon poti parasian gabe dibereng ma pabahen ni halak madabuhon hepeng tu poti i. Jadi toropdo namora na madabuhon na gudang. Laos Roma buru-buru na mabalu sada na pugus. Di debuhom matusi 2 rimis 5 sasen. Gabi di jo Jesus ma sisian nai ninna mamado nasida. Si tutudo hatakot tuhamu. Gumudang do na nidabuhon ni na mabalu na pugusan tu bagasan poti parasiani. Asa saluhut aka namadabuhoni. Aisian lubi-lubi nasida do didabuhobe. Alai ia paropuanan sian pugus na do didabuhon
saluhutna na di ibana. Tung sadok hanguluan nai ima hatani tu hatta. Di hamuaka ama nami dohot ina nami maradu sudi hita na marpungu di pertangiangata borngi noon ala mardu mutu pilihan songon guarni topik ni mingguta tu minggu naroon turpuk taon tentu akamang dohot tamuinang gabe tubu suku-sukun nasongonon. Persembahan maksudnya tentang persembahan kuantitas atau kualitas. Jumlah atau mutu. Jadi molo ditaringoti taringotu pilihan lalu muncul pertanyaan boha jumlah nado manang kualitasna, kuantitas apa kualitas. Molo tapasahat peliat tutuhani dia do narumikot. Gudang nado manang mutuna, jumlah atau mutunya. Itu pertanyaannya. Ra dak pola pajuluhui bamadok jujuk do tanilai pilihan ni sasahalaki sian gudangna manang jumlahna. Dak pola pajuluhui baramadok songone. Roma hita madok sadia di lean. Ia soi hita madok tu dirita sadia do leonoko. Sadia pilihanna. Sadia do pilih aku. Berapa persembahanku? Berapa yang akan ku persembahkan? Jadi masih berpikir tentang jumlah atau kuantitas. Ra adong do nagabe maila pasahaton pilihanna ala mekmet saotik. Jadi si pata saya pinarohahon nang di pertangyangan, nang di parmingguon, olo may digupu-gupu putih. Gupu. Pamasuk ma tu harajang manang inganan ni padurungan ni. Sebaliknya, adong do nasay songon na patuduhon pilihan na ala atar pola manang atar bahat di pasahati bana. Hamua kadongan, taida madibaga satrupukon, songo dia Yesus mengalusi suku-sukun na digijang nakiningani. Mengenai persembahan, apakah kuantitas atau kualitasnya yang paling penting. Di joloni turpukon, di patorang do disi na terlibat, Yesus berdebat panjang, mulu di hata-bata di dok persualun ni Yesus, dohot akasaduse nang akasiboto surat taringot tu banyak hal. Isarana taringot tu huaso ni Yesus, mereka mempertanyakan kuasa Yesus, mereka juga mempertanyakan kemesiasan Yesus, taringot tu pajak, taringot tu haheon yakana mate, dohot lana asing. Jalabui mai tajaha di bidu 10 sada sahatu bidu 10 dua adorak soturpuk tahun. Ia soi bui taida nomuse di Lukas 20 sahatu Lukas 20 sada. Jadi sebelum nats ini Yesus sudah berdebat duluan tentang banyak hal kepada orang-orang Farisi, orang Sadusi, orang-orang ahli Taurat. Tentu lo jado Yesus di si ala ikon patorangon na sude. Jala ditikina lo jai ra laus dipahudul Yesus ma. Jadi apala topet jonok tu bagas joroi jala ditikina huduli ma ibana mardonokon poti parasiani ido nakididok di bagas saturpuki di ida ibana ma akajolma na keluar masuk sian bagas joroi huhut laus dipasahat pilihan na. Itu salah satu poti parasian naung diparade di si. Jadi bui tajaha di ayat 40 sada a nakid diturpuk tai nahudul duibana todokon poti parasiani gabe dibereng ma pabahen ni halak madebuhon hepeng na tu
poti. Jadi Yesus menyaksikan sendiri bagaimana orang-orang itu memberi persembahannya kepada di tempat yang sudah disediakan di sana. Sian nasidai maksudnya sian akan napasahat to ni adong do namora napasahat piliani. Jala takas do inaki didoko di bagasa turpuki. Sia dia bui diboto bahwa dia seorang yang kaya. Tentu sian si lehon-lehon nai. Kan didok do naki disi namora jala dipasahat gudang ninna rupani. Dia memberi banyak. Yesui ditada namora budu sian paheanna. Sian legakna dohok na asing. Alai laus ihu do musedi ida Jesus sadana mabalu jalana pugus. Sudah janda miskin lagi. Pasahaton pilihanna. Jadi ada orang kaya memberi persembahan, ada juga orang miskin dan sekaligus seorang janda menyerahkan persembahannya. Sia dia diboto na pugus inatei. Sia pilihan nei. Didok di bagasa turpuk tanak keningani dipasahat nama beluima 2 rimis 5 sasen. Di hata Indonesia 2 peser yaitu 1 duit. Di hata aslina peser didok lepta. Lepta. Jadi mungkin sianod dan non hata laptop. Jadi 2 lepta. Na pinasahat ni nama belui 2 lepta. Jadi peser di hata aslina didok lepta. Lepta atau lepton. Jala ima mata uang na paling terkecil di tiki. Lapatan ni lepta manang lepton ima tipis. Tipis. Uang logam yang paling tipis. Jadi nggak tahu apa ada hubungannya dengan laptop. Laptop itu tipis, nggak tebal. Daksongon komputer rupani. Belgai bana. Jadi ala 1 lepta dang boy be dipake manuhor mananga hasatiki gabe diharwarhon pamareta Romawi mamuse mata uang naik baru 5 sen. Ido nak didok disi didok sasen. Nilai 1 lepton sama dengan 1/40 sen. Jadi 2 lepta sama dengan 1/20 sen. Asata boto rupani imana pinasahat ni nama belui. Memang sangat kecil sekali jika kita nilai dengan kuantitas. Akamang dohot tamuinang tutuna menarik di son ima hatani Yesus nama dok situ tu do hata kotu hamu gumodang do na nidabuhon ni nama balu na pugusan tu bagasan poti parasiani asa saluhut akan nama dabuhoni. Coba kita bayangkan. Hanya lepta yang diberikan dan itulah mata uang paling terkecil ketika itu. 2 lepta saja. Hanya 1 sen. Bahkan tidak sampai tadi dikatakan. Ahado dasor ni Yesus madok pilihan ni nama balui na gumudang. HP 2 rimis manang 1 sedo didok Yesus. Molo dibadikon nak kiningat tu namurai. Namurai memang dangapala didok disi di pabua jumlah na sedia gudang na, tapi dengan kata gudang banyak berarti pasti lebih banyak dari yang diberikan si janda miskin itu. Dasorna imana di ayat 40 opatinak kiningan. Aina morai didok sian lubi-lubi na do dilehon. Jadi mereka memberikan dari kelimpahan mereka. HP nama balui sian guguna jala suding uluna. Dari kekurangannya semua yang ada padanya seluruh nafkahnya. Jadi ketika Yesus mengatakan bahwa lebih banyak yang diberikan si janda itu, Yesus tidak bicara angka-angka lagi. Alai didok Yesus ayah kanasingi termasuk namorai sial lubi-lubi nado. Jadi molo dihitan minum tes manang minum kopi kan dibaim ma kopi di galas. Baru adong matapak. Kan olo dulubi
lobi sirnip ibana use matu tapaki ima lobi-lobina ima di leo dang na di galasi dang na di cangkir nai sian hatorangano na kamang dohot tamuinang nung ajupak kita be alus ni suku-suku na digijag na kiningani mana yang lebih penting jumlah atau kualitas kuantitas apa kualitas. Dalam hal ini Yesus mengatakan bukan jumlahnya yang penting. Mana yang lebih penting? Dalam hal ini Yesus mengatakan bukan jumlahnya. Dua rimis na pinasaha ni nama balui ngabalga ngagudangi. Sianon dohonon ma odo jamita dihita sotung adong sian hita nagabe maila marpilian ala sotar lehon na gudang. Jadi banyak ada, gak usah banyak saya katakan, ada orang jadi malu memberi persembahan karena sedikit. Sia jamitaon naing ajaran na hita sotung adok kita nagabe maila marpilian ala sotar lehon na gudang. Ia sui gabedang ro marminggu. Basarang marminggu ho, ada ngadok pilih aku. Ina. Basarang roho pertanyaan, ada ngadok pilihan. Pilihan na umarga, pilih rohami. Persembahkan hatimu. Persembahkan tubuhmu. Hari Minggu peta taringoti. Taringot tu ibadah sejati. Harorota manang parsidohotota tu ibadah nungabe pilihan ni diadupan ni debata. Jadi hola ro pehita kamang dohot tamuinang ngapilihan ni. Jadi unak saya tahatai pilihan hita sendiri pisohiaro tu pertanyaan. Satabiate, hamu akan nama bigyon nuaing bato tu gabe seolah-olah tu hamu katon tu akan nasoroi dunian tu akan nasomangulah pertanyaan ni dunian. Lapatan na harorota tu perminggu ni tu gereja harorota tu pertanyaan itu sudah ibadah, itu sudah pilihan dia depan di debata. Ini perlu kita ingat, tidak ada persembahan yang terlalu kecil di hadapan Tuhan. Dan adong pilihan na met dia depan di debata. 2 peser pun Tuhan terima dengan senang hati. Ay sape bangga do Jesus madok, gumudang do na pinasahat ni nama balui. Alay tahingo tati, so tung gabi on alasata madok, pe di jalo Tuhan ido, so tung gabi nita, hape gudang do dihita. Karena itu pernyataan yang saya katakan tadi belum selesai. Tohodo didok hata ni tuhata di 2 Korin sia ayat pitu, hujaha dihita songonon. Ganu manyojar ni rohana, unang masian muruk manang sian na sotarjua. Ay dihaholongi debatado na las roha mangalehon. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan. Sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. 2 Korintus 9 ayat 7. Roma deba madok, saya sih relanya cuma 2.000 rupiah. Walaupun sebenarnya saya bisa memberi 10.000. Kan rela. Kerelaan. Oke, benarkah sikap ini? Salah. Kerelaan penting. Memberi dengan kerelaan hati penting, tetapi dengar apa yang dikatakan di dalam 2 Korintus 8 ayat 12. Ini jadi tidak berhenti di 2 Korin 9 ayat 7, harus kita baca 2 Korin 8 ayat 12. Sebab jika kamu rela untuk memberi, maka pemberianmu akan diterima. Kalau pemberianmu itu berdasarkan apa yang ada padamu. Berdasarkan apa yang ada padamu, bukan berdasarkan apa yang tidak ada padamu. Ini sangat penting sekali. Rela memberi berdasarkan apa yang ada pada kita. Kan najujuk na si tatabunihon do, ditabunihon halak. Ay suadong na mengaku namora, nabugus do sudi. Suadong na mengaku adong.
Terus do, danga dong. Agudang do, danga dong. Namora do, ada na pogus do. Jadi saya dipersuada rupanya pasu-pasu na jinalona. Artinya apa? Kalau memang tidak ada, tidak perlu harus berutang untuk kolekte. Ati bohado rupanya laumar minggu, ida pinjam jo hepeng mi, tuliai asarong durung-duruk kuina. Gak usah. Gak udah nakid di jolo, persembahkan hatimu. Moloro misalnya si tua manak padita, ada yang merpilihan ibana nak ingat. Kalau memang tidak ada, ya gak apa-apa. Unang gabi dipaksa tung gabi marutang ibana laumar minggu. Kalau bisanya, kalau misalnya bisanya 2.000 rupiah, ya kasih 2.000. Unang gabi pangido tunai saping mita, bay coba. Anak soma lokku leon nason ina, unang ato. Yesus pijam jo, upaulak pian non nina. Hari gini. Tetapi kalau bisa memberi 50.000, ya beri 50. Kalau bisa memberi 100.000, beri 100.000. Unang nangek nenek buti sonai bereng mabuti hira nama mereng kartu. Inna mabuti kan? Na dia do. Ala mardomu na merah, na ijo, na biru, na rara, alang-alang na rara di si. Jangan jadi 10.000. Nagumyo na adong do jolo lau tu lapo. Tu warung. Lau ma ala adok kepeng na 50.000. Itu orang mamusai sigaret. Harganya sigaret 20.000. Yesui nga 30.000 ranway. Bayako kamu ma sisa na pilihan. Jadi gumudang manuhor sigaret daripada marpilihan. Setabi. Contoh di rupanya. Adong dojolo tukar. Jadi kalau memang sanggupnya segitu, ya kasih. Ito na nidok ni Jesus, jadi nakiningan na mebelui ngulu na di leon. Ngulu na nafkanya, hidupnya, hidup matinya dipersembahkan. Alani sadanari suku-sukun na macari kotrinu konota, apakah yang kita berikan itu sudah sepadan dengan kemampuan kita? Buang, nga sepadan natapasa hati tu kemampuata. Jadi makanya ketika bicara perpuluhan atau persembahan, sebenarnya semakin banyak kita punya, semakin susah kita memberi. Apalagi mulu perpuluhan. Semakin besar pendapatannya, ya kita bayangkan. Kalau misalnya gajinya 50 juta, 1/10 dari 50 juta berapa? Mau nggak dia ngasih itu? Itu masalahnya. Macari kok do suku-suku non, jala ido na dimaksud ni Yesus di ayat 40 di ayat na parpudi i. Didok disi, ai sian lubi-lubi nasida do di dabu hobe, alai ia paropuanan sian pugos na do di dabuhon saluhut na di ibana. Tung sadok hanguluan nai. Karena itu, kalau tadi saya katakan tidak ada persembahan yang terlalu kecil di hadapan Tuhan, juga tidak ada persembahan yang terlalu besar di hadapan Tuhan. Jadi makanya Tuhan tidak melihat besar kecilnya. Kerelaan oke, tapi sudah sepadankah yang kita beri dengan kemampuan kita? Jadi mulu dipuji Yesus, pilihan ni nama belui, dang nagabi berpihak-pihak Yesus daw. Asa di boto jol maidu satiki ngahana ni lehon na jelas songo dia ibana marsi leho tu debata. Tidak ada istilah wah ini sudah kebanyakan, ini terlalu kecil, bukan. Tidak adong istilah songone. Kita memberi persembahan bukan karena Tuhan kekurangan, taingoti. Dang nahurangat tuhatai. Dan Tuhan tidak minta uang sewa untuk hidup kita. Jadi dang nasongo mabayar iuran listrik, iuran telepon, dao. Jaladung molo songo nipe, badak terbayar hita iba. Molo gabe dituntut Tuhan ni sewa hidup tu hita, sewa hidup musadarion nina, sanggup nggak? Nggak sanggup. Karena itu Tuhan tidak menuntut sewa hidup kepada kita. Dia hanya minta kita menyatakan terima kasih kepadanya
atas berkat-berkat-Nya. Sebagai ungkapan syukur kita kepada Tuhan yang telah terlebih dahulu memberikan segala sesuatu kepada kita. Berangkat dari rasa syukur itulah kita memberi. Jadi molo ido dasarta na perpudi alus na nakiningan kuantitas apa kualitas? Kualitas dulu. Kualitas itu akan menentukan kuantitas. Di pasu-pasu Tuhan mahita. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat ma Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami be. Asa tung di parbue huni, parbue na denggan, parbue na tonggi di ngulu nami. Dayon nami, dayon ni nahumaliak kami. Pasu-pasu maka pertangyangan nahu patu pahami di ganu bagas nami be. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku edeta 730 b ayat 1 dohot ayat 2. Tangiakon ma piliata tuadupan di debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengan, dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihan non, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gurang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangidu di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare. Se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ay hodo na punahara jaon, doho tagugoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Didongani asinirohan ni Tuhata Jesus Kristus, dohot holong nirohan na siya debata mata, dohot parsauran nito di porbadia mahamusaluhut na. Amen. Amen.
Horas marihita saluhutna, molo tungadongaka si pangano taparadi, rak mangatum mahita do taka keluarga ta, taingo jolo martangiang hita saluhutna. Horas marihita.